Numeite a tamzaw pen 100 ah 100 ahi kei zongin nin neih ding ciangin kihaih se hi. Tuni-a i kikup ding thute pen numeite in haksatna bang nei cih numei lam siavuante gente hong genkhia sawn kik ding hi ing. Nupa kal buaina, kitotna, kilemlohna cihte pen a tamzaw kitheihsiam lohna hang i pumpi tungah bang haksatna om cih i kitheihpih loh, i kitelsiam loh man hi thei hi. Tua ahih manin tua bangte a pian loh nadingin tuni-in ah numei lamte haksatna cih pasalte in a theihpih loh uh a phamawh thute kikum ni. Pasalte pen numeite tawh kibang loin nin nei cih bang om lo ahih manun na khat peuhpeuh a pumpi uh kikhel cih bang om khol lo uh hi. Ahi hangin numeite pen kum 13 hong phakto uh ciangin, 13, 14 bang hong phakto uh ciangin khasim laihuan ahi nin neih hong kipan uh hi. Numeite a tamzaw pen 100 ah 100 ahi kei zongin nin neih ding ciangin kihaih se hi. Nin neih ma nipi khat nipi nih khawngin a thuk duh mahmah uh hi. Ahi zongin nin a neih khit uh ciangin a khum lam le a tak lam theithei, magnesium a nei tam lamsang, gentehna, mipe, be, thawhbat cih lamsang kiduh hi. Hih munte ah pasalte in a theih ding uh pen pasal pawlkhatte in ka zi in a thuk duh ahih ciangin ci-in gentehna in cianmawng khawng mehdia leivet vat thei uh hi. A zi lah a duhna kikhel ta ahih manin ne zo nawn mel lo cih bangin a om ciangin a pasal in kong leisak cianga lah hoihtak ne nuam lo cih bangin a lungkim loin om thei uh hi. Tua ciangin kam kinialna om thei hi. Tua ahih manin numeite duh an le tui a hunhuna kikhel thei cih phawka theihsiam ding kisam hi. Tua ciangin lungtomin heh baihin khasia baih. Numeite pen a nin neih ma uh nipi khat nipi nih in a sap khawngin ama i natural ngiat ci ding i hiam khatin lungsim kikep zawh le kikep zawh lohna tawh kisai loin sintom ngiat, hehsuak baih cih dan le khasia baih cih bangin om thei uh hi. Pawlkhatte pen a nin neih sung zong hi thei hi. Tua hang hinteh ngaihsutna lam a kan research bawlte ci dei hiam, psychologist-te ci dei hiam in numeite pen kha khatin khat vei ta hai uh hi a cihna a hang pen tua hang hi kha mai thei ding hi. Pasal a tamzawten a kuppihte heh nanga a pau bang kampau a bang gamta cih thei loin a theih loh kalun a kuppihte uh a na heh a na nuak man na hi thei hi. Doctor Sia Khai Khan Suan in numeite pen tu mah a i kianga thu a gengena a nuinui hi i cih leh a na nuak man na hi thei hi. Tua ahih manin numeite pen a keh baih mahmah leibel tawh a kibang hi a, dop mahmah ding ahi hi ci hi. Tua banga na kuppih na zi maw na lawmnu maw hong om a, a kul lo pipi khawngah hong heh a, han nading khawng hong zonzon ciangin theisiam in lungsim takpi tawh na care-na, na gayuhsaihna lakin na it na ngaihna thu genin ama hoihna phatphat leteh thu hong hoih pah lel ding hi. Bang hang hiam cihleh numeite pen akpi hang a bat sausau uh hangin zol ding a ut ngiat a kisam ngiat uino tawh a kibang hi uh a, tua ahih manin thudonin zolin zutzut peuh leteh a hehna uh dam pahin hong lungdam pah lel ding uh hi. Thu khatah pasalten theih dinga thupi mahmah khat pen na zite ahi zongin na kuppih na lawmnu ahi zongin thuneuno khawngah thakhatin hong hangawp a, kam tampipi a gengawp le na itna le na thudonna ngah kisa lo. Attention ngah kisa lo, itna gilkial na kisa a, a lungham na hi thei gige hi. Numeite pen kum 45 kim hong phak to uh ciangin ninkan lam a manawh to uh hi leuleu uh hi. Ahi hangin mihing cidamna kibang lo a, a huampi in kum 45 pan 50 ciang kang a, pawlkhat pen kum 30 zonga a kang zong omin, pawlkhatte kum 40 khawnga a kang zong om hi. Pawlkhatte ciangin kum 60 dong bang a nei zong om uh hi. Pawlkhatte pen a nin uh a kan ma kum 10 a kipanin ninkan haksatna neih kipan uh hi. Pawlkhatte pen a nin uh a kan ding ciangin haksatna bangmah nei se loin a kang ziau zong om thei a, ahi zongin pawlkhatte leuleu ciangin haksatna tampi tak nei uh hi. Tua haksatnate a huampi in en lehang, a khua uh ul hemhamin thakhat a lum pampamin, tua hun ciangin a khua ul uh tolhgawp cih bangin om uh hi. Pawlkhatte'n anxiety cih khawng, depression cih khawng nei-in a hai ding bang phialin om thei uh hi. Pawlkhatte zan ihmu thei loin, pawlkhatte leuleu ciangin nu le pa lupkhopna ukna nei vet loin a pasalte uh bang huat cihtakin hua thei uh hi. Tua banah zun lamah zong haksatna om thei-in zun thatha cih bangin om uh hi. A na uh zong keu ahih manin a pasalte tawh a lupkhop uh ciangin na sa uh hi. Pawlkhatte a vun uh keu-in guai hi. Ninkan ding ciangin haksatna tampi tak om thei hi. Tua ahih manin hih hun pen pasalte'n a theihsiam taktak ding uh kisam pha mahmah hi. Numeite tua bang hun a tun ciangin a omna khempeuh uh nopsa lo uh a, a lungsim a pumpi uh kigak cipsa in launa, ihmut theih lohna cihte nei uh hi. Tua panin lungtang lamah zong haksatna nei thei uh a, sikhang cih bang ngaihsutna lamah khuak zong buai thei hi. Hih hun ciangin a mel hoihna uh, a nungak lai vua a mel a tha a hoihnate uh hong bei ta hi. Tua hangin lungkia in lungsim le taksa lamah haksatna nei thei uh hi. Tua banah guh zong hat nawn lo ahih manin ngotin kitan baih hi. Tua ahih manin hih hun haksa hun pen pasalte'n a theihpih a, a theihsiam ding thupi mahmah hi. Pasal bek hi lo numeite'n zong hih bang hun i tuahtoh ding ahih manin theihkholh huai mahmah hi. En i neih kei phial zongin i nute'n haksatna tampi a na nei cih thei a, theihsiam ding thupi mahmah ding hi. Hih dan mite pen lungsim thapiak le lungnopsak kisam mahmah in psychological treatment kisam hi. Tua ahih manin hih bang a piang thei thu hi ci-a a lungsim sung uh a khamuan theih nangun tha pia a panpih ding kisam mahmah hi. Tua banah nek le dawn lamah zong calcium lam, thagui lam sang, thaza cihte a nek ding uh kisam hi. Vitamin D cih khawng zong kisam hi. Tua banga nek le dawn a hoih nono, vitamin hoih nono nesakin a lungsim uh a nop nangun bawlkawm leng dam thei hi. Ahi zongin hih bang tawh a dam thei tuan lo pawlkhat om veve hi. Tua hangin hih bang lamsang haksatna a neite siavuan siamahte kiangah kilah ding hoih penpen hi. Tua hangin pasalten numeite haksatna theihpih a, theihsiam a, ngekbawl siam kisam mahmah hi. Na zi pen nanga hi a, midanga hi lo ahih manin, nang tungah za ah za a lungsim hong kinga ahih manin, lungnopna le khamuanna pen midang kiang pana a ngah ding hi lo a, nang sung pana a ngah ding ahi hi. Midang tampi in a hoihna le a thupitna kam tampi a gen uh sangin Nangmah a pasal in a hoihna le a thupitna kam khat bekbek gen lecin zong amau a dingin vitamin tangza na piak sangin a ci uh hong damzaw in kilemna hong om zaw ding hi. Mihingte nuntakna pen lungtang ahih manin a lungtang uh na damsak photphot lecin innkuan sung hong nuamin vai khempeuh hong lem ding hi. Zi hoih na deih mah bangin pasal hoih hih sawm in. Zi hoih damna zatui na hi cih bek ultungsakin zite bek i vaipuak dingin a lubukah suatgaih sawm lo a, pasal hoih zong damna zatui na hih lam kithei a, itna le hehpihna, khualna le thudonna tawh na puakpih nak leh zi hoih na nei ding hi. Zi hoih bek damna zatui hi lo a, pasal hoih zong damna zatui na hi hi.